Apa hukum mancing kolam ikan? Siapa yang dapat ikan besar juara. Hasil uang dapat itu halal apa tak halal? 100 peserta mancing bayar 1 juta, berarti terkumpul duit 100 juta. Siapa yang dapat ikan mas 1 kilo dapat 10 juta. Siapa yang dapat ikan mas setengah kilo dapat 5 juta. Siapa yang dapat ikan mas 1 on dapat 1 juta. Duit terkumpul 100, yang dikeluarkan 10 tambah 5 tambah 1 cuma 16. Berarti uang yang tersisa tinggal ada 84 juta. Potong sewa kolam 4, 80 juta hilang. Siapa mengambil? Panitia. Judi terselubung, judi pancing ikan, judi lapangan futsal, judi sepak bola, itu semuanya judi. Oleh sebab itu maka jangan ikut judi. Kecuali tak ada kumpul duit. Kebetulan bapak ini punya kolam, lalu kemudian dipanggilnya anak-anak muda mau buat pengajian. Anak-anak muda ayo ngaji. Kami malas lah ngaji pak. Tapi sebelum mengaji kita mancing dulu. Ini kolamnya punya saya. Siapa yang dapat ikan besar nanti saya kasih 100.000, ikan kecil 50, ikan pantau 2.000 perak. Tak ada pengumpulan dana, murni bapak tuh mau membagi, boleh, tak judi. Kalau kumpul semua itu judi, duit yang semua berharap akan dapat itu dan duit dia hilang. Kalau yang kedua tadi tak ada yang hilang, dapat alhamdulillah, tak dapat tak ada yang hilang, tak judi.